بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين، رضي الله عنا وعنكم. Dan demikian lagi jadi mustakmal air yang kurang daripada dua kulah. Dua kulah itu kurang lebih 216 liter. Jadi 216 liter. Jadi kalau drum balum 200 liter aja, kurang 16, jadi sedrum labih. Sebab kenapa jadi mustakmal? Sebab dimasukkan ke dalamnya itu orang yang mengambil air dengan tiada diniatakan akan gayung. Kemudian daripada sudah ia membasuh mukanya sekali, jika tiga kali, jika ditinggalkannya, manigai dia. Jadi bilanya bakucau toh baudu, wajib banyunya itu lebih daripada dua kulah. Mun banyu itu kurang daripada dua kulah, bakucau baudu kada bagayung tadi, maka menjadi mustakmal lah banyu itu, menjadi mustakmal banyu itu. Nah, kaya itu aja toh. Jadi bilanya handak bakucau itu harus banyu nang banyak, dua kulah labih. Kalau kurang daripada dua kulah, maka bagayung aja. Bagayung pun hati-hati, jangan sampai guguran daripada membasuh itu tabuat pulang ke dalam kolah tadi. Mangalih banar jar, kada, sezohir-zohirnya aja, kadanya nang harus maitihi nang halus-halus kurancingan itu kada. Sekira-kiranya dia menjauh daripada secara zahirnya kada tabulik pulang banyu membasuh muha tadi, maka kada menjadi mustakmal. Walaupun ternyata ya mun purancingan-purancingannya misalnya ada, No, tulisannya no. Halo? Dan demikian lagi, sama ada urang nang bakamih tu lah. Waktu bakamih itu kadang-kadang karasaan purancingan-purancingan nang halus-halus, kada wajib kita maitihi nang halus-halus nitu. Yang penting jangan basanghaja itunya diarahakan ke situ. Nah, itu. Jadi kada apa-apa. Nang purancingan-purancingan itu sesuatu nang kada kelihatan sepintas. Mun diitihi nyata ai kelihatan, maka itu kada wajib kita menghindari akan itu. Dan demikian lagi, lalu membasuhnya itu adalah basuhan yang pertama. Basuhan nang kedua itu sunnah, tidak menyebabkan mustakmal. Basuhan nang ketiga apalagi? Jadi basuhan nang pertama aja. Jadi nang pertama itu nang perlu untuk diperhatikan. Jangan tabulik banyu bakas di muha atau di tangan, tabulik ke kolam nang kurang daripada dua kulah. Ulih karana itu, apabila maulah kolam, ganali sama sekali. Sakira 1000 kulah kah? Sebabnya mun pas-pasan dua kulah, begitu dicibuk, kurang inya. Atau kada hibak, kurang. Jadi nang pas dua kulah itu 65 sinti, di sini 60, di kitab yang lain 60, 65. Sekitar 60 kali 60 kali 60. Jadi bilanya 60 kali 60 kali 60 itu pas-pasan dua kulah. Bilanya segayung diambil kurang daripada dua kulah. Ulih karana itu, bilanya maulah kolam 100 kali 100. 100 apa? 100 meter kan? 100 sinti kali 100 sinti kali 100 sinti. Nah, aman itu. Lebih daripada itu kada apa-apa jua, munnya ada aja. Atau nang handak aman lagi napa? Bakeran. Bakeran itu aman. Keran tu ngarannya Hanafiyah. Kenapa? Karena nang banyak memakai itu mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi itu kada bulih banyu kecuali nang mutabahir. Mutabahir itu artinya mun digarak di sini, nang di situ kada begarak, berarti ganal banar. Makanya mereka selalu memakai keran, mazhab Hanafi. Lalu akhirnya keran itu disebut Hanafiyah karena dipakai oleh mazhab Hanafi. Dan demikian lagi jadi musta'mal air yang kurang daripada dua kulah. Jika sebab dimasukkan urang yang junub, urang nang tahu aja kalau junub, tahu aja lah. Angkat tangan mana kada tahu. Anak tujuh sudah kada tahu junub lah, umai. Jadi urang nang junub itu tadi. Lalu inya mamasukakan, hal keadaan inya balum mandi, mamasukakan inya akan suatu suku daripada anggotanya ke dalam air itu, airnya kurang daripada dua kulah. Kemudian daripada sudah ia berniat, jadi sudah berniat, lalu inya mamasukakan. Mun inya kada berniat, balum. Nah, dengan tiada dia niatkan menggayung, dan jika ada air dua kulah atau lebih, maka tiadalah jadi musta'mal air itu, suci menyucikan jua. Jadi munnya airnya itu labih daripada dua kulah, bakucau kada apa-apa, biar tabulik ke situ kada apa-apa. Asal labih daripada dua kulah, mun dua kulah pas kada apa-apa jua, asal pas dua kulah. Mun kurang daripada dua kulah, menjadi musta'mal. Baik itu gasan baudu maupun gasan mandi wajib. Sabuting pulang nang perlu diperhatikan, bubuhan kita ini biasanya mun hari raya katuju banar bebinian manukar kambang, lalu kambang diandak di kolam. Mun malamnya itu begawian, bisa kada sah mandinya. Paham aja kalau? Kalau yang malamnya terpakai misalnya, kalau lah sekali handak subuh mandi, haro bau kembang, rencananya gasan mandi hari raya, kada sah. Karena apa? Baobah sudah harumnya, lain harum banyu lagi, harum kambang. Ini kada menyinggung tukang bejual kambang lah, kalau ya kena kada payu kambang ulun jar pian pander kaya itu. Kada, maksudnya itu maandaknya itu harus pas. Jika memang tidak ada yang janabah dan juga tidak ada yang baudu situ, ayuha mandi gasan sunnah aja, mandi hari raya misalnya supaya harum. Apalagi tujuh macam kembangnya, tengah malam pulang. Bah, itu bahaya banar itu. Nah, jadi munnya banyu kambang tadi baobah baunya bau kambang, nang mandi ini mandi junub, kada sah. Atau nang baudu ini memang baudu yang fardu, kada sah karena baobah sifat-sifatnya itu tadi. Dan demikian lagi jika dihimpunkan air musta'mal itu hingga jadi dua kulah, itu pun suci menyucikan jua. Dikumpulakan saember musta'mal, nang sebelah situ musta'mal, dikumpulakan barataan jadi dua kulah, maka menjadi suci. Karena air musta'mal itu suci, musta'mal itu cuma kada kawa gasan bersuci. Sama ada dengan banyu nang tacampur benda yang suci, lalu baobah sifatnya, seumpama banyu teh suci, buktinya boleh dikinum, tapi gasan baudu kada boleh. Jadi munnya misalnya lagi kadada banyu, sakalinya makai Sprite misalnya, kada sah, kada boleh. Karena itu dikinum boleh, suci, tapi tidak mensucikan. Banyu sabun tuh mun banyak banar sabunnya, mun dilihat, bah, ngini sabun nene jar, kada banyu sabun, sabun. Karena kebanyakan itu kada boleh jua tuh. Suci tapi tidak mensucikan. Tapi kalau lihat, bah, banyu tercampur sabun, kada apa-apa. Tercampur aja, berarti sedikit aja inya. Kalau sudah dianggap sabun ini, nah berarti itu sudah banyak banar sabunnya, itu kada boleh gasan baudu. Tapi kalau tercampur aja sedikit, kada apa-apa. Dan air yang terpakai pada basuh yang sunnah, yaitu basuh yang kedua dan yang ketiga pada mengambil air sumbahyang, dan air yang terpakai pada membaharui air sumbahyang, maasai baudu. Tapi syaratnya ada. Urang handak baudu baasa balum batal tu ada syaratnya. Udu nang pertama itu sudah tapakai gasan sumbahyang. Bilanya kada tapakai sama sakali, kada bulih. Itu ngarannya menyia-nyiakan wudu. Jadi sudah sumbahyang, kada batal lagi, handak baudu pulang baasa, boleh. Itu ngarannya tajdidul wudu, memperbaharui akan wudu. Tapi mun sudah baudu, inya kada tapakai lagi, ya kalo, batal kada, maingkuti Quran kada, kemudian apa, sumbahyang kada, lalu baudu pulang, kada boleh. Karena nang pertama kada tapakai, mubazir, oh, ibaratnya kaya itu toh. Nah, jadi harus tapakai dulu. Makanya nang bagus banar, bilanya tuntung baudu, sumbahyang dua rakaat. Aku mendangar bunyi sandal ikam, Bilal. Napa nang digawi ikam? Napa yu, ya Rasulullah? Perasa ulun kadada nang istimewa pang, cuma memang ulun anu pang, anu, selalu apabila selesai berwudu, salat dua rakaat. Nah, yang itu ujar Nabi, gara-gara itu sandal ikam badahulu ke surga. Pina sutil aja kalo, tapi ikhlas. Nya nang penting ikhlasnya. Nah, dua rakaat aja sidin jar sumbahyang Syekh Abdul Qadir Jailani tahajud. Kalah lawan bubuhan pian, ada nang anam, ya kalo, ada nang delapan. Tapi sidin umbah sumbahyang Isya langsung sumbahyang dua rakaat, tuntungnya subuh. Jadi dua rakaat tuntungnya subuh mulai umbah Isya. Han, dua rakaat aja sidin tahajud. Nah, itu. Ada bubuhan kita ni kada, ya kalo lah. Ada nang tahajud dulu, umbah itu kena menjujut-jujut. Nah, lain pulang neta. Ada nang menjujut-jujut wara. Nah, ya jar abah guru bahari, mauk banar bubuhannya aja, urang tahajudan ada inya tinjak-tinjak jar. Bemamai sidin. La ilaha illallah. Dan air yang mutanajis, air nang najis pulang, itu yaitu air yang kurang daripada dua kulah masuk najis ke dalamnya, sama ada ia berubah rasanya atau baunya atau warnanya atau tiada berubah. Karena kurang dari dua kulah air itu najis hukumnya. Najis itu napa? Darah, nanah, kemudian kotoran. Kotoran itu maksudnya yang keluar dari kemaluan baik manusia atau binatang. Itu kotoran dari parutnya. Yang baobah dari aslinya. Kalau sama aslinya pang kada baobah, kada najis, tapi mutanajis ngarannya. Apa bedanya? Mutanajis itu mun dibasuh suci. Amun najis kada kawa dibasuh. Tohi itu kada kawa dibasuh. Tahu kalo tohi? Biar dibasuh berapa kali tetap aja najis, benda najis. Lain urang misalnya kaluar koleker, kenanakan naguk koleker, kaluar kolekernya, tetap aja kaya itu-itu jua, kada belamah. Paham lah? Kada baobah, maka koleker itu mutanajis, benda yang najis, dibasuh suci. Ada nang betakun, mapa guru jar hukumnya kopi luwak? Kenapa kena kopi luwak? Jadi kopi luwak itu guru ai, ada binatang ngarannya luwak. Luwak itu inya mangulum akan kopi, pasti nang bagus nang dipilihnya, lalu kemudian masuk ke parutnya, lalu keluar dari kemaluannya. Bolehlah neto, najiskah kadakah? Dilihat. Kalau keluarnya itu baobah, misalnya lamah-lamah atau model anu, apa namanya itu, kenyol-kenyol, nah, kada karas seperti semula, maka najis. Tapi kalau kada baobah, sama saja seperti waktu inya memakan, maka mutanajis, dibasuh boleh dimakan, menjadi suci. Adalah sini nang ahli dalam kopi. Nah, tolong dilihat tuh kalau pina harat kita takunum kopi nang najis, ya kalo lah, kada malah dapat pahala. Urang nginum kopi itu kan dapat pahala. Dapat pahala selama muntung masih babau kopi, malaikat memintakan ampun. Nah, itu khasiatnya kopi. Dasar bagus kopi ini. Apalagi kopinya gratis pulang. Cuma nang lain-lainnya nang bahaya. Bujur aja kopinya neto, tapi dudukannya, nah, dudukannya di mana jar? Di situ jar. Sakalinya bah macam-macam nang digawi. Nah, neto kalau ham luput am. Gawiannya nang maksiat nang salah, kopinya bagus aja. Bahari ngaran sidin Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas, gurunya Habib Ali Al-Habsyi. Sidin tu bilanya bangun malam, sidin sebelum sholat tahajud maulah kopi dulu. 13 cangkir dulu sidin nginum, hanyar sembahyang tahajud. Sembahyang tahajud pang sampai subuh. Sampai subuh. Nah, nita. Ayo coba ai kena malamnya kalau 13 cangkir, ingatakan lah. Isuknya siup pian. Jadi katuju banar lawan kupi sidin. Jadi ujar sidin, urang nang minum kupi ini dapat rahmat Allah. Urang nang minum kupi ini diampuni, memintakan ampun malaikat. Nah, lalu sidin ada bepadah, ujar sidin, nang bagus lagi sebelum minum kopi itu baca Yasin dulu tiga kali. Jadi dingin kopinya. Ai kalau nang maamalakan ya kalau. Kemudian ada Fatihahnya pulang, Fatihah khusus qahwah, khusus kopi ada itu. Nah, dibaca Fatihahnya itu, betawasul dulu, hanyar minum kopi. Nah, itu minum kopi yang benar, yang bagus, tapi pang imbah itu tahajud. Nah, kupi ini nang bawa bahari anu, ada yang mengatakan Nabi Sulaiman, ada yang mengatakan Nabi Allah Khidir. Riwayatnya nih, kalau zaman Nabi Sulaiman berarti nang bahari banar itu di Aden, di Yaman bahari. Jadi Nabi Sulaiman datang ke situ dalam riwayat, sekalinya anak buah sidin nih anu, apa ngarannya neto, marat dingin. Lalu Allah suruh untuk menumbuk kupi tadi, dibari lawan malaikat, ditumbuk, kemudian dikinum, baikan, kada marat dingin lagi. Ada riwayat kada. Nang lain madahakan ada waliullah ngaran sidin As-Sayyid Ali Asy-Syadzili di Yaman situ. Di zaman sidin itu banyak urang kerasukan jin. Banyak urang kerasukan jin. Lalu kemudian sidin apabila bangun tangah malam sumbahyang tahajud tu ngantuk. Lalu datang Nabi Allah Khidir. Ujar Nabi Khidir, nah bibit nah. Ini ngarannya kupi, tanam. Bilanya ditanam di muka rumah, ujar sidin, jin kada mau parak. Dan buahnya diambil, ditumbuk dan dikinum, tahan mata kada ngantuk dalam ibadah kepada Allah. Nah, itu. Jadi khasiatnya kupi itu mengusir jin. Bilanya rumah tuh 2-3 hari ditinggalakan atau semalaman aja ditinggalakan, isuknya kita datang ya kalo lah. Pertama kali nang dilakukan napa? Ya berdoa pasti, bemasak banyu baulah kupi, jar urang bahari. Karena bukahan nang bakasnya bemalam di situ nang kada ketahuan munnya ada. Nah, eta. Nah, tapi ada jua bangsa jin nang katuju lawan kupi, ada jua. Nah, nitu nang datangan. Inya macam-macam selera, ya kalo lah. Ada nang kada katuju, ada nang katuju. Alhasil, niatakan nang bagus-bagus sudah. Munnya datang tu terima dengan baik, ahlan wa sahlan wa marhaban, ya kalo. Nah, itu. Jadi ditanam sidin kupi itu hanya urang ampihan. Jadi memang kita ini rancak diserang oleh makhluk jin mulai zaman bahari. Maka inya menyerang itu kadang-kadang bisa nang berombongan. 4-5 tahun yang lalu ingat banar pesantren, madrasah dan sebagainya itu sekali nang apa ngarannya kesurupan 10, 20 waktu itu 4-5 tahun yang lalu. Rupanya saku bubuhan jin menyerang. Karena apa? Karena kita lemah. Makanya harus kuat kita bawirid. Jangan takutan. Kada pang mun nantang jin lah, mun apa lah kalau pina pian kena tersinggung. Cuma kita punya Allah dan mereka-mereka itu pun makhluk Allah. Ya kalo lah? Nah, ada dilajari guru bahari, nah, jar sidin. Bilanya ada nang aneh-aneh, kaya ini nah, jar sidin. Nah, bacaakan doanya, bukah am inya jar. Wani lah. Hah? Hakun kah? Tapi dicoba dulu. Nah, di dunia ini ujar urang-urang alim bahari ada 18.000 alam. Alam tu ada 18.000. Alam manusia, alam binatang, alam burung, alam iwak, alam jin, alam malaikat, alam gaib lain, jin lawan alam gaib lain. Jin sendiri, alam gaib sendiri. Kemudian terbagi pulang, ada kena bangsa ini, alam bangsa ini, macam-macam. Macam-macam. Ada tukang kapal di Hadramaut, sidin bakapal. Sekalinya pernah kejadian jar sidin, kapal itu masuk ke sebuah tempat yang kadada kena sinar matahari selama 3 hari. Jadi 3 hari kada dapat matahari. Tapi inya terus belayar, sasat, kapalnya sasat. Sekali ada matahari, ternyata berada di pulau. Karena uyuh sudah 3 hari, 3 hari kada sinar matahari, singgahan ai di pulau nitu. Sekalinya nusianya halus-halus, randah-randah, saini-saini nah. Ada nusianya, tapi randah-randah. Bahasanya sama sekali kada dimengerti. Aku bisa tujuh bahasa, ujar sidin, kada mengerti bahasanya bahasa napa. Dan semua perabotan rumah mereka, akhirnya kan dipersilakan ke rumah dan sebagainya, piringnya semuanya dari perak. Piringnya, anunya, apa namanya, sendoknya, apa, gelasnya dari perak semuanya. Setelah 1 hari, Lalu baisarat, aku ni handak bulik, paham sudah. Jadi ujar nang nusia nang halus tadi, ke arah situ ja. Dan jangan baobah-obah. Kena tadapat pulang 3 hari kadap, berarti kau sampai sudah. Dikesahakan di kitab nih toh kisahnya. Jadi kira-kira urang nang baulah pelem-pelem tu bakasnya baca kitab nih tu soko. Lalu ada manusia nang halus-halus ya kalo leh. Nah, terdahulu inya maulah. Ajaibu khalqillah, ini keajaiban daripada makhluk Allah. Banyak mana makhluk Allah Ta'ala, sing banyakan. Jadi makhluk Allah Ta'ala itu dalam 18.000 alam, ujar Habib Umar Al-Muhdar, ujar sidin, wali kutub itu paling kada dia masuk ke enam alam. Paling kada, mun kada labih. Mun kurang daripada enam alam, belum jadi wali kutub. Apa saja itu, kena bilanya ulun sudah jadi wali kutub. Hanya ulun padahkan, ya kalo, ulun kada tahu lagi. Doakan. Wahini masih kutub-kutupan. Ya lah, belum kutub lagi. Kutub-kutupan. Nah, di situlah jelas bahwasanya kita ini lemah, kita ini kecil, kita ini kada bisi napa-napa. Makhluk-makhluk Allah Ta'ala sing banyakan. Ya'juj wa Ma'juj yang nanti akan keluar sebelum kiamat, yang disebutkan dalam Al-Quran, sekalinya seikung bini-bini mereka itu tidaklah meninggal dunia kecuali setelah melahirkan 1.000 anak. Nah, jadi bebiniannya itu di sana, Ya'juj Ma'juj, makanya banyak banget orangnya. Begitu terbuka, ngapa? Anu, tembok yang diulah Iskandar Zulkarnain tadi terbuka kena hari kiamat, keluaran bubuhannya, hibak seduniaan lawan inya aja. Hibak seduniaan. Randah-randah urangnya, talinganya ganal-ganal jar. Jadi di kitab tu dikisahkan talinganya itu kawa gasan basalimput. Ganal banar berarti. Nah, bebiniannya tidak meninggal kecuali setelah melahirkan 1.000 anak hanyar mati. Ah, kada ada apa-apanya kita. Diserangnya itu kita habis. Ah. Tapi Allah Maha Kuasa, ya kalo lah. Nah, dapatnya banjir kena, lalu matian buhannya. Nah, dipatuk-patuk burung dulu, matian, banjir datang, dibawa ke laut. Kaina toh. Munnya terdapat. Nah, itu habar tentang hari kiamat. Nah. Dan jika berubah air itu, maka air itu najislah ia. Tiada sah mengangkatkan hadas kecil atau hadas besar dan menghilangkan najis dengan dia. Banyu mustakmal neto nah gasan batatapas. Bilanya nang ditapas itu najis, kada sah, kada suci. Bilanya nang ditapas najis. Tapi mun nang ditapas kada najis, ya kada apa-apa. Kada najis. Misalnya tapih kena tahi atau tepucirit. Nah, bagaimana? Diberesihi dulu, dibuang bendanya, kemudian kada ada lagi bendanya sudah, balum suci lagi, hanyar ditapas dengan banyu yang suci mensucikan, hanyar suci. Apabila nang dipakai air mustakmal, kada mau suci. Nah, itu. Makanya bilanya malondre itu nah penting banar bubuhan londre itu paham tentang masalah hukum menapas baju supaya suci. Kalu pina nang mau menjulungi londre ini najis, kemudian nang menjulung ini bapadah ini najis. Hah? Kecuali sama-sama kada paham ngalih ai, nang menjulung kada paham najis lawan suci, nang menapas kada paham jua, sama badadua. Akhirnya napa? Sumbahyang kada sah kena. Nah, itu penting kita mengetahui hukum banyu. Hanyar hukum banyu aja, Nenek. Belum hukum nang lain. Dihukumakannya sudah kita, ya Allah. Hanyar hukum banyu aja. Syahdan, dimaafkan. Jadi apabila najis jatuh ke dalam air yang kurang daripada dua kolah, maka najislah, walaupun kada baobah. Apabila jatuh ke dalam air yang lebih dari dua kolah, maka dilihat. Jika baobah, najis. Jika kada baobah, kada najis. Obahnya itu pada tiga, yaitu warna, bau, dan rasa. Syahdan, dimaafkan daripada najis itu bangkai binatang yang tiada mengalir darahnya, seperti kumbang dan samut dan cacak dan lalat dan barang sebagainya. Cacak mati gugur di kolam nang kurang daripada dua kulah, kada apa-apa, kada najis. Kumbang mati gugur di banyu kurang daripada dua kolah, najis kalu inya, tapi kada menajiskan karena dimaafkan. Semut mintu jua, kacuali baobah. Cacak mati gugur, sekalinya miar. Oh, banyunya miar, baobah ngarannya, najis. Kalau ternyata kadada perubahan baunya, warnanya, rasanya, siapa nang merasa yo? Jadi dimaafkan kumbang, samut, cacak. Nah, itu. Maka jika termasuk suatu daripada bangkai binatang yang tersebut itu ke dalam air yang kurang daripada dua kulah, atau benda yang cair seumpama minyak, maka tiadalah najis air itu, melainkan jika ada ia berubah atau disengaja. Nah, kalau disengaja, ada cacak mati buat ai ke banyu nang kurang dari dua kulah, najis walaupun kada baobah. Kenapa? Basinghaja dibuat. Benda najis dibuat basinghaja ngarannya. Ini munnya tabuat, semua bangkai itu najis, termasuk bangkai samut. Bilanya di baju kita toh ada samut mati, dibawa sumbahyang kada sah. Hah? Makanya kada usah menyimpan gulaan di kantong. Kalau pina besamut, banyak nang matinya, kada sah. Karena najis. Nah, apalagi cacak di kantong, maginnya lagi ya kalau. Jadi semua bangkai itu najis. Nah, kalau disengaja memasukakan, maka najis ia atau baobah tadi, kumbang, cacak, dan samut. Faslun, pasal ini suatu pasal pada menyatakan najis dan menghilangkan dia. Ketahui olehmu, hai Thalib, bahwasanya makna najis pada syarak yaitu cemar yang menegahkan soh sumbahyang pada pihak tiada dimaafkan akan dia. Jadi najis itu kotor yang apabila tabawa sumbahyang kada sah. Kada sah. Bermula najis itu terbahagi kepada tiga bahagi. Pertama, najis mughalladhah, yaitu berat, najis nang berat namanya, yaitu anjing dan babi dan barang yang jadi daripada salah satu daripada keduanya. Anjing samunyaan awaknya najis. Kita menjapai anjing, tapi kada basah tangan atau kada basah anjingnya, kada apa-apa, suci. Tapi kita menjapai anjing dalam keadaan anjing itu basah awaknya atau tangan kita nang basah, maka najislah tangan kita. Dan najisnya itu najis nang berat. Artinya harus dibasuh tujuh kali, salah satunya pakai tanah dicampur. Tuh. Najis anjing dan babi. Makanya kena hari kiamat, Nabi Isa turun di antara daripada gawian sidin, diberaki sidin anjing dan babi dan dibunuhi. Dibunuhi anjing dan babi. Bolehlah orang maingu anjing, ujar Nabi, nang maingu anjing setiap hari bakurang pahalanya 1 kirot. 1 kirot itu sebesar Gunung Uhud. Sedangkan pakolehan kita baibadat aja belum tentu sampai saitu. Min ngarannya nitu, kada usah baingu anjing, kada usah, kada usah. Atau babi, kada usah. Jadi najis mughalladhah dan haram dimakan. Kedua, najis mukhaffafah yang ringan namanya, yaitu kamih kanak-kanak laki-laki yang belum mencapai umur 2 tahun, yang belum lagi memakan makanan yang lain selain daripada susu ibu. Jadi kenanak itu umurnya kurang daripada 2 tahun dan masih manyusu. Walaupun dibantu dengan makanan, kada apa-apa, tapi nang pokoknya kan menyusunya. Apabila inya bekamih, anak laki-laki lah, bukan bini-bini. Kalau bini-bini najis yang sedang, bukan yang ringan. Kalau laki-laki, najisnya itu najis ringan. Bagaimana cara untuk mensucikannya? Nah, itu kena ada dengan diciprat. Nah, dipurancingi banyu aja sampai basah sudah suci. Kada usah ditapas. Nang ketiga, najis mutawassithah namanya, yang sedang, yaitu segala najis yang lain daripada yang dua bahagi itu, seperti tahi, nanah, darah, danur. Danur itu banyu nang keluar dari koreng, itu danur ngarannya. Bedanya dengan nanah apa? Nanah itu apa yo? Butak, karuh, danur itu jernih. Jadi bilanya bakoreng tuh nah, ada kena keluaran banyu, bebanyu koreng itu, tapi jernih banyunya, itu danur ngarannya, itu najis jua. Kalau nanah itu kan koreng jua, tapi seperti susu anunya, karuh, itu nanah ngarannya. Darah, ya darah. Dan muntah, najis jua muntah nitu, muntah najis, muak. Dan mazi, mazi itu adalah air yang keluar dari kemaluan tatkala keuyuhan. Oh, tatkala syahwat yang tinggi. Itu mazi, keluarnya itu namanya mazi. Cirinya karuh. Cirinya karuh. Dan wadi, wadi itu lain iwak wadi, lain lah. Wadi itu cairan yang keluar dari kemaluan karena keuyuhan. Lapah, bisa takaluar cairan itu, cairan itu likat tapi bening, jernih. Kalau mazi, keruh. Mani lain lagi. Mani itu cirinya lezat, muncrat-muncrat. Itu bedanya. Mani itu suci. Sebab mun najis, kita najis berataan. Nah, jadi mani itu suci. Dan arak, minuman yang memabukkan, itu najis. Minuman yang memabukkan itu najis. Bagaimana mengetahui? Ya biasanya kalau ini memabukkan apa kada? Memabukkan najis. Dan tuak sama, tuak arak itu sedikit beda. Arak itu bisa dari apa? Aren. Kalau tuak ini dari buah-buahan. Pada intinya semunyaan memabukkan. Bilanya minum teler. Nah, itu. Bilanya minum sekalinya meranyau. Jadi tandanya urang nang mabuk itu, urang mabuk nih, panderan kada takontrol, awaknya lamah, kada bedaya. Panderan kada takontrol, nah, meranyau, tu mabuk. Kalau misalnya awaknya kuat, meranyau, pura-pura mabuk. Balum sampai lagi inya. Awaknya kuat aja. Mun nang bujur-bujur mabuk, lamah. Itu cirinya. Bilanya no kuriak-kuriak, lah ini kurang. Balum mabuk lagi nih tuh. Gila, awaknya kuat, panderannya meranyau, akalnya kadada. Itu gila. Ngantuk, berat mata, kemudian masih mendangar kuracauan urang, itu ngantuk. Tapi mun sudah kada mendangar lagi, itu taguring ngarannya. Pingsan, tidak ada gerakan sama sekali, itu pingsan. Tapi hidup, bernapas, tapi kada bergerak, pingsan. Mati, kada bergerak sama sekali. Ayan, lain pulang, begarak-garak tapi bebuihan muntung. Ayan ngarannya. Dan ini semuanya hilang akal, tapi hukumnya beda-beda. Hukumnya pingsan lain dengan hukumnya gila. Hukumnya apa ngarannya itu guring, hilang akal jua, lain dengan hukumnya ngantuk. Ada sendiri-sendiri hukumnya. Ham? Jadi berabah misalnya baudu, berabah masih mendangar urang bepanderan, cuma kada paham lagi, tu ngantuk aja, kada batal lagi. Kecuali bakantut. Tapi mun hilang sama sekali, batal. Berarti nya guring. Kada mendangar napa-napa lagi. Nah, itu beda-beda semunyaan itu. Katiga, najis mutawassith ialah tuak dan barang sebagainya daripada segala benda yang cair lagi yang memabukkan. Nang kada cair pang tapi memabukkan kada najis. Apa itu? Candu. Candu kada najis. Tapi bilanya dikinum atau diisap, mauk, haram. Karena apa? Menghilangkan akal. Segala sesuatu yang menyebabkan menghilangkan akal, ya, tapi menghilangkan akalnya itu bukan untuk guring. Kalau guring itu kan namanya obat tidur. Itu hukumnya haram, baik dimakan atau dihiup atau diisap atau ada nang baandakan, diandak banar aja di muntung atau apa saja, segala sesuatu yang apabila tujuannya untuk menghilangkan akal, hukumnya haram dipakai. Ada nang dikinum, ada nang dihirup di hidung, ada nang diandak di tangan, lalu play, ada. Haram jua nitu. Ada nang diandak di bawah ilat, lalu play, haram jua dipakai. Najis kah kada kah? Kalau cair, najis. Kalau tidak cair, tidak najis. Jadi beda bicara najis dengan bicara hukum haram. Sama dengan ada orang bertanya, "Guru, sumbahyang pakai cincin emas sahlah?" Sah. Haramlah? Haram kalau laki-laki pakai cincin emas. Sumbahyang kah kada kah inya, tetap haram pakai cincin emas. Nang bujur apa? Jual, julung wadah guru. Hah? Amas, kada boleh amas. Dan di antara hikmahnya kata dokter, urang nang pakai cincin amas, mati kah dulu kada? Lemah. Nah, katakan lemah aja, lemah. Nah, jadi nang bagus perak, kuat. Karena partikel-partikel emas itu masuk ke dalam tubuh dan mengalir di darah dan melemahkan dan tidak keluar. Berbeda dengan wanita. Wanita itu ada haid. Jadi di situ inya membuang. Nah, itu ujar dokter. Jadi jangan pakai amas. Jangan. Bariakan aja lawan guru. Nah, itu. Yang memabukkan dan sekalian yang lain daripada bagi tiga perkara itu suci jua. Itu. Jadi segala yang memabukkan pasti haram untuk dipakai. Masalah najisnya adalah apabila cair. Kalau tidak cair, maka tidak najis, kecuali bahannya misalnya bahan yang najis. Sekalinya dibuat dari tai apa misalnya, ya Allah lah, tai gajah. Nah, bisa. Bagaimana dengan bangkai? Bangkai itu najis kalau inya kada disumbalih. Semua bangkai yang tidak bisa disumbalih, artinya kada kawa dimakan dagingnya, maka itu najis dan tidak bisa disucikan. Adapun bangkai yang mana inya itu kawa dimakan dagingnya, ternyata inya disumbalih, maka suci, tidak najis. Kecuali ada, nggak ada najisnya, suci semuanya, kotorannya aja najis. Adapun binatang bangkai yang mana kawa dimakan dagingnya, tapi matinya kada disumbalih, maka najis. Tapi bisa disucikan kulitnya dengan disamak. Nah, jadi kalau misalnya seperti nyumbalih kambing, ya sudah suci. Anunya apa? Kulitnya suci, nggak usah disamak-samak, nggak apa-apa. Suci, dimakan boleh kulitnya. Asal hakun aja makan kulitnya. Ya kalau suci semua. Begitu pula hukum tulang. Apabila tulang itu dari binatang yang tidak bisa dimakan dagingnya, maka tulangnya itu najis. Adapun binatang yang kawa dimakan dagingnya, maka tulangnya itu suci. Itu tuh. Jadi tulang apa nih, jar? Tulang sapi kada apa. Ada tasbih tulang apa? Tulang onta kada apa. Tasbih tulang apa nih tuh, jar? Tulang harimau. Kada boleh. Najis. Kalau ada tulang harimau, najis. Dibawa sumbahyang kada sah tulang harimau. Nah, ingatakan gigi harimau kada sah jua dibawa sumbahyang. Kalau ada nang bisi, ya kalau lah. Tulang sapi kada apa-apa. Tulang minjangan kada apa-apa. Ya kalau tulang apa lagi? Boleh aja. Tulang kalinci, oh, kada apa-apa jua. Tulang nyamuk kada boleh. Tulang nyamuk kada boleh. Nah, itu. Hati-hati dengan produk-produk yang ada zaman ini, yang niatnya diulah gasan menyesatkan orang Islam. Ada bagian-bagian makanan atau minuman, bahkan obat-obatan, bahkan pakaian, aksesoris, dan lain sebagainya yang ternyata menyimpang dari agama. Bilanya urang Islam memakainya, lemahlah ia, kada kuat inya imannya, lalu lemah, dibawai berjuang kada hakun, baibadat koler. Itu kena. Perhatikan betul-betul yang halal. Produk-produk hal-hal yang seperti itu. Dan syarat menghilangkan najis mughalladhah, oh, najis mughalladhah itu hendaklah dibasuh tempat yang kena najis itu tujuh kali. Jadi urang-urang nang kada Islam ini tahu bahwasanya kekuatan sahabat Nabi bahari, kekuatan para tabi'in, kekuatan para ulama-ulama urang Islam bahari itu karena mereka makan halal. Lalu diulahnya lah bagaimana caranya supaya bila biar kada sengaja tamakan haram. Nabi bersabda, "Ya'ti ala ummati zamanun ya'kuluna riba, wa man lam ya'kulha asobathu ghubaruh." Akan datang suatu zaman, ujar Nabi, kepada umatku, rame-rame makan riba. Yang kada hakun kena debunya riba. Zaman sekarang. Bagaimana kita tidak kena debu riba? Duit dikeluarkan dari rumah yang di dalamnya ada riba. Baju yang kita pakai kainnya dari pabrik, pabriknya ternyata bautang di tempat riba. Kenalah kita. Debunya semuanya kena. Tapi jangan menggawi baistilah. Jangan bautang babayar labih. Jangan mautangi meminta lebih. Itu aja nang kawa kita gawi. Karena riba ini kalau misalnya mendarah mendaging akan menyebabkan orang yang terkena riba itu sebelum meninggal dunia gila atau linglung atau seperti diganggu makhluk halus. Dalam Al-Quran disebutkan seperti itu. Nah, jadi badimapa kita? Banyak-banyak istighfar, minta ampun sama Allah, basadakah banyaki, membantu kaum fuqara wal masakin. Itu aja lagi. Mudah-mudahan, apakah pasti? Kada tahu jua. Pokoknya nang kawa digawi, digawi. Mudah-mudahan dapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan diampuni sama Allah. Itu aja. Berat, zaman wahini berat. Ujar Nabi, akan datang zaman pada umatku, urang-urang nang kuat dalam imannya bersembunyi di gunung-gunung, di hutan-hutan karena mempertahankan agamanya. Sehingga pada saat itu harta yang paling berharga adalah kambing, ayam untuk gasan makan. Nang lain kada ada lagi harganya, emas perak kada ada guna. Akan datang zamannya seperti itu, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai akhirnya tiba masa kiamat. Itu aja lagi. Jadi kita barataan hidup di zaman wayahini, maka kita meminta kepada Allah ampunan, banyak-banyak berbuat baik kepada sesama, kemudian sholawat kepada Nabi, karena catatan kekeliruan dan kesalahan kita banyak banar, banyak banar. Pintar-pintar kita aja lagi meimbangi itu dengan amal ibadah, dengan modal yang diberi oleh Allah. Apa modalnya? Ilmu bagi yang berilmu, duit bagi yang berharta, jabatan bagi yang kuasa, tenaga bagi yang kuat, doa bagi yang kada bisa semuanya ini, doa lagi. Mbah, duit kadada, kuasa kadada, ilmu kadada, doakan aja lagi, ya kalo. Nah, jangan sampai sudah kada bisi napa-napa, membenci. Napa nitu jar bubuhan masjid nitu jar. Sudah saurang kada manyumbang, sudah saurang kada membantu tenaga, sudah saurang kada mendoakan, membenci pulang. Naudzubillah. Hah? Ada urang nang kaya itu, kada katuju lawan pengajian, kada katuju lawan madrasah, kada katuju lawan masjid, kada katuju lawan musala, mendauri aja jar. Saurang tebangun ja, nah, luput am. Heng jua ngarannya nitu. Naudzubillah, kada katuju lawan kebaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu menjaga kita daripada fitnah-fitnah zaman dan dijaga daripada maksiat dan kemungkaran kita dan seluruh keluarga kita. Amin, amin, ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Subhanallah bihamdihi, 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 subhanallah bihamdihi. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al hasil taqabbal sawab ma qara'na wa amilna min ahlil khairat fi hadzal masjidil mubarak hadiyatan wasilah rahmatan nazilah wa barakatan syamilah. Nuhdiya ila sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah salawatu rabbi alaihi wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi thayyibin tahirin wa ashabil akramin wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumil din, summa ila arwahi masyayikhina, abaina, ummahatina wa qarabatina wa jami' mautana wa mautal hadirin, khususan ila ruhi Hajjah Fatimah binti Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, summa ila Mufti Haji Jamaluddin bin Muhammad Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, summa ila Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, usulihi wa furu'ihim wa dzawil huquqi alaihim ajma'in, summa ila ruhi jami' mautana wa mautal hadirin, wa khususan man anfaqa wa sa'ada fi ta'mir hadzal masjid sabilal muhtadin. Awsil lahum sawaba dzalika minna ilaihim, awsil lahum sawaba dzalika minna ilaihim, awsil lahum sawaba dzalika minna ilaihim, waj'alhu nuran yas'a wa yatala'la'u baina aydihim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.